Sekretáriu Estadu Igualdade iha ona Planu Asaun Nasionál atu kombate violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé daudaun ne'e implementa hela. Asuntu ne'e fó sai husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, ba jornalista sira, hafoin distribui motorizada ba pontu fokál sira iha edifísiu CI Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Nia afirma, atu kombate violénsia bazeia ba jéneru no violénsia doméstika, CI iha ona Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ne'ebé daudaun ne'e implementa hela. Ha'u hanoin atu bele kombate violénsia bazeia ba jéneru, violénsia doméstika, ne'e, ita iha ona Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, ne'ebé maka Nia hateten, númeru violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé aas sai preokupasaun públiku nian, nune'e CI servisu nafatin atu bele hasa'e konsiénsia no fó hanoin ba feto maluk sira ne'ebé hetan violasaun atu bele hato'o keixa, tanba lei iha ona atu proteje. Maibé dala barak iha feto maluk balu seidauk iha korajen atu bele halo partisipasaun iha Ministériu Públiku kona-ba violénsia ne'ebé sira hasoru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.